Ayam ini sedang ngorok. Meskipun tubuhnya kelihatan masih segar, pola makannya masih sangat bagus, tapi sebetulnya ayam ini sedang sakit. Halo teman-teman, salam sejahtera untuk kita semuanya, salam sehat dan salam satu hobi. Oke teman-teman, jadi di video kali ini saya sedang berada di dalam kandang ayam saya. Kebetulan di luar masih hujan teman-teman, itu ada air yang merembes masuk ke dalam. Saat ini saya akan mengobati ayam saya yang ini teman-teman, karena ini saya persiapkan untuk menjadi salah satu pacek di kandang ayam saya ini teman-teman. Karena kebetulan kandang ini belum terisi ayam betina, karena ayam ini masih sangat muda. Dia umurnya masih sekitar 7-8 bulanan. Jadi kita gunakan dia jadi pacek saat umurnya sudah mencapai 1 tahun. 1 tahun itu sudah sangat mantap untuk ayam pejantan kita kawinkan dengan ayam betina teman-teman. Oke teman-teman, jadi ayam ini sedang ngorok teman. Jadi kalau dia bernapas, suara lendir di dalam tenggorokannya itu kedengaran. Nah yang kedua, karena ayam ini komplikasi, selain dia ngorok, dia juga berak hijau dan berak kapur. Nah yang saya waspadai bukan karena ngoroknya teman-teman, karena kalau ngorok itu sangat mudah kita sembuhkan. Yang saya waspadai adalah ketika ayam saya ini terus menerus dia mengeluarkan kotoran yang berwarna hijau dan berwarna putih. Ini teman-teman. Ini harus kita waspadai kalau ayam kita berak hijau dan bercampur dengan berak kapur seperti ini teman-teman. Itu artinya bahwa ayam kita sedang sakit. Dan kalau ini kita biarkan, maka ayam kita lama kelamaan ayam kita ini akan semakin parah teman-teman, semakin menurun kekebalan tubuhnya. Nah saat ini saya akan menggunakan ramuan-ramuan tradisional atau bumbu-bumbu dapur yang sering kita jumpai di dalam atau di dapur kita masing-masing teman-teman. Oke, tentunya saya akan menggunakan ramuan dapur dicampur dengan obat-obatan pabrikan atau obat dari toko teman-teman ya. Nah bagi teman-teman yang tidak atau di sekitar perkampungan teman-teman tidak ada penjual obat-obat khusus untuk ayam, teman-teman masih bisa gunakan ramuan-ramuan herbal yang seperti yang akan saya lakukan pada saat ini. Oke teman-teman, langsung saja kita berikan pengobatan ke ayam ini teman-teman. Ya, oke teman-teman, jadi di sini saya akan menggunakan 4 bahan. Yang pertama di sini saya siapkan ada daun pepaya. Daun pepaya ini untuk mengobati atau mengatasi dari berak kapur dan berak hijaunya tadi teman-teman. Ini daun pepaya yang saya sudah jemur. Kemudian di sini ada trimisin. Kalau ayam seumuran ini saya langsung berikan trimisin 2. Kemudian di sini ada bawang putih dan bawang merah teman-teman. Nah bawang putih dan bawang merah ini akan saya gabungkan menjadi satu dengan trimisin sebagai penyembuh pada berak hijau dan ngoroknya teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita berikan ramuan ini ke ayam kita yang sedang sakit. Oke teman-teman, jadi ini ayamnya. Kita akan rawat dia. Pertama kita berikan daun pepaya ini teman-teman. Said I'm sipping on that lean, careful with my dream. Sipping on that lean, careful with the dream. Sipping on that lean, careful with my dream. Sipping on that lean,
teman-teman, jadi kita sudah selesai berikan obat ke ayam kita ini. Semoga ayamnya sangat liar teman-teman, dan ayamnya sangat galak. Oke, semoga ayam ini masih bisa sehat kembali teman-teman ya. Doakan semoga ayam ini cepat sembuh. Terima kasih.